Чермоев хьалавогӀуш ву тхо шиъ. ХӀокху ситуацин тӀе нисвеллера, нисбелла. Поппар охьабоьжна, анда дитт хилара. Сулейманов Юсуп цхьа дешнаш ду, чулацам иштта бу цуьнан. ТӀаьхьа анда а, зоьрта а лекха хилар хӀуманна мах ма хадабелаш аьлла. Чохь бес хила тарло шун бу, адаман далуш масал ду цу. Ай, охьабожар бахьана, хӀара чохь дерг хӀума, оццул анда болар. Чохь хӀара хьал хилла. Делахь, кхунна бехк билла сиха ма лолаш. ХӀокхунна чохь бахка балар цхьа бахьана хила тарло шуна. ХӀокху хьуьнхахь тӀамо дина дабагӀа вай хууш ду. Шовкъе кхетаза эчиг, кхетаза схьа хӀума хир яц хӀокхахь. Ша лазийна хила тарло шуна иза, кхин ма ца йичи. ХӀо гондахь йолуш къона хьун юй, цу тӀехь латтана таӀзар цуьнан кхин а ца йитар оцу тӀамо, ца ладе, кийрахь бахка белла хила там бу шуна иза. Цунна а бехк ма билла. БогӀург хӀун ду? БогӀу ду. Хьо кхеталахь ахь, муьлхха хьолехь, дикачара жамӀа а далийна, кхета йиш йолуш ду-кх вай, дуй? Дог дойх волчу ван догӀна, дац дӀа а хада вочара, масал дина, дӀадерзор ду иза. Хойш вахара. ХӀара Мухьаммад боху. Друг детства. Оццул хала а ши амал йолуш ши даг ву тхо шиъ. Магнит санна вовшийн тӀе ца кхочуш. ХӀетте вовшах волуш вац тхо шиъ. Дерг хӀун ду? ХӀокху стагера суна доккха беркат делла, ламаз Ӏамийна кхо суна. Каратэ маттахь Ӏамийнехь, японский маттахь дӀаяздира оша, массо а руку, сужуд, дзадзен, фудодачи, атагай бохуш. Иштта и бахьана долуш, Делан дуьхьа гергарло, хӀокху дийнахь хьаваьлла ву тхо шиъ, Дала мукъалахь, Далла дуьхьа хӀара гергарло дӀа а гӀур ду кхо шиъ, иншаллах. ХӀокхунна вешо Аюба вирд даккха Ӏамийра суна. Иштта доккха беркат даьлла ву-кх со хӀара цӀийнах.